bisa ditambah ini kalau bisa. Saya bilang tadi apa-apa bisa tempat tolak 3. Tangannya di pinggir. Nah, tolak 3.
ini kapal. Nah, yang kuning-kuning itu adalah penampakan ya teluk. Yang ini ada benda bisa terapung, bisa kapal. Nah, ini teluk. Bisa kebayang ya? Tidak jelas ini kemudi. Mata laut tidak dengan mata darat. Oh, warnanya putih. Kalau putih ini berarti rata-rata laut ya. Ini sebenarnya udah, ini warnanya kuning, cuma kalau udah lama jadi kuningnya menghilang. Yang ini laut. Kan ada skala-skalanya. Ini skala menunjukkan 20-30, ini berarti 10 mil. Karena ukuran di laut mil. 1 mil berapa kilo? 1,8. Kiranya sekitar area ini.